Pamiarsa, galah liburan sané sué janten metu panincapan pangrauh wisatawan domestik ka Bali. Nampenin indik punika, pengelola daerah tujuan wisata utawi DTW kaélingang antuk nglaksanayang protokol kesehatan antuk nambakin klaster anyar ring objek wisata. Sajeroning utsaha nambakin krama mapupul ring genah tiketing, rauh mangkin kapatutang pangunjung nyaga jarak tatkala ngantré. Tios punika, pengelola miwah pangunjung patut nganggén masker, hand sanitizer, tur kalaksanayang pinih becik. Apresiasi taler katujuang majeng pangusaha sané nyokong becik pamargin sertifikasi tatanan kehidupan era Bali Baru, sakadi sané kalaksanayang olih Multi Bintang, kasarengin makatah outlet ipun antuk setata ngamargiang protokol kesehatan. Bali patut pinaka pamucuk wiadin leader ring widang pariwisata ring Indonesia. Santukan, Bali sampun kaloktah dados genah destinasi ring internasional. Parindikan puniki pinaka kasumekenan sajeroning nglimbakang pariwisata. Napi malih tren global rauh mangkin dahat urati antuk karesikan, katreptian miwah kaamanan patut pisan kadabdabin becik. Silih tunggilnyané ngicénin sertifikat pinaka cihna genah punika sampun becik nglaksanayang protokol kesehatan ring tengahing tatanan kehidupan era Bali Baru. Wartawan Denpos nguningayang.